Phainai 9 August salmario TTAADC hapangni Luaji Chakma bai Rajakhor Agulio palaijaknani thangwi tongo International Day of the World's Indigenous Peoples. Asalni pandano chengsanai hasteni hastepha Indra Sena Reddy Nallu, naroi okra wngwi manjaknai ha bubagra Pradyot Kishore Debbarma. Phasalo kaisa kokthum panda khlaio kokno sakha MDC Rajeshwar Debbarma. Bisik brumni haikheno daklai bisio TTAADC hapangni Luaji Chakma bai Rajakhor Agulini Rabindra Bhavan-o palaijaknani thangwi tongo World Indigenous Day. Abono twino phasalo kaisa kokthum panda khlaiwi saklaikha MDC Rajeshwar Debbarma. Aswk kok sana thangkhe MDC Rajeshwar Debbarma teibo sakha, puila Rajakhor Agulini Circuit House bwskangni simi kaisa him botok chengsajaknai Rabindra Bhavan jora. Aboni yagulo khlaijaknai kaisa kotor panda asalni panda chengjaknai hasteni hastepha Indra Sena Reddy Nalluni yakromwi naroi okra wngwi manjak phainai hasteni ha bubagra Maharaja Pradyot Kishore Debbarma. Abaigeno tongnai hasteni kachi chugo dophani lukurok. Chini TTAADC bai chini Tripura ni capital Agartala o songchajaknai. Aro belai kheno dalbidal colorful ni bisingtwi, bibhinno cultural attire ni bisingtwi nai chini Tripura hasteni joto indigenous community ni borok rok participate khlainai. Aboni bagwi nai Circuit House ni simi chini procession wngnai, aro tableau rok tongnai, joto chini community tei tribes ni cultural attires ba uniform twinai, joto community head soho o procession no participate khlainai. Ebong o program no kitingwi nai chini Tripura hasteni governor bo inaugurator wngnai, a program wngnai Rabindra Bhavan no, hwnkhe chief guest wngnai chini His Highness Maharaja Pradyot Bikram Kishore Manikya Debbarma, tai chini guest of honour rok wngnai TTAADC ni Honourable CM, Honourable Council Chairman, Honourable EM Education, tai chini Tripura hasteni Minister of State Brishaketu Debbarma no khobwi nai joto MLA rok, MDC rok, aboni phataro bo bibhinno stakeholder ni borok bo haino o program o borok participate khlainai. Tei chini o program chengnai Circuit House o je procession abo chengsanai morning 10 AM. Aboni pore bibhinno road direction je tongo, o road direction ni bisingtwi chini je main program je function wngnai abo wngkha Rabindra Bhavan o thangwi assembly wngnai. Hwnkhe aro governor phai sobainai 12ta, 12 noon rogo, hoitoba kisa edik sedik wngmano o program, abo chwng officially chwng haino hai announce khlainai ba chwng abo prokash khlainai ba chwng ventilation khlainai. Governor wngkha chini bo program ni saklaimung tai o program ni kitingwi nai aro bibhinno je cultural tei costume rok aro live show wngnai. Aboni bagwi chwng bibhinno sub committee rok fully tini final set oro chwng achuklaikha. Chini TTAADC ni official soho jara sub committee tei committee rok o program no successful khainani bagwi nai tini main building TTAADC ni oro conference hall o chwng achuklainai mo siddhanto nakha. Aswkni kokthum panda manjakha EM CK Jamatia, MDC Rajeshwar Debbarma, MDC Rabindra Debbarma, MDC Gita Debbarma, MDC Buddha Debbarma, MDC James Debbarma no khobwi TWF bodolni achukphang Manihar Debbarma. Bureau Report, Chini Khorang.